Ini kencing aja. Gua mau kencing. Istirahat, istirahat. Subhanallah. Ini pada ngiler sama kalau aneh foto ini nih. Iya. Wih, keren ya. Apa? Iya. Dulu ya. Banyak penginapan. Penginapan yang cakep. Sampai sini. Ya, gerak. Buset.